betapa beliau sallallahu alaihi wasallam menunjukkan kepada kita adab hatta kepada makhluknya Allah yang kita nampak tak bernyawa. Turun, ditinggalkan itu mimbar, dihibur, ditenangkan, sampailah pokok itu tenang. Kata Imam Ahmad bin Hanbal, kalau Nabi tak turun dan tidak ditenangkan itu pokok, sampai hari kiamat dia akan menangis. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. Bismillahirrahmanirrahim. Kita Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi. Qala Imam Nawawi nafa'nahu bihi bi'ulumihi fid dharain. Amin Allahumma amin. Amin. Bab tentang hadis-hadis yang tersohor dan yang memuat cerita mengenai Dajjal, tanda-tanda kiamat dan lain sebagainya. Bab tentang hadis-hadis yang tersohor dan yang memuat cerita mengenai Dajjal, tanda-tanda kiamat dan lain sebagainya. Hadis yang ke-22. Hadis yang ke-22. Wa bihi lahi qala hadatsana an Rifa'ah bin Rafi'in Az-Zuraqi radhiyallahu anhu qala ja'a Jibril ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ma ta'uduna ahla badrin fikum qala min afdalil muslimina aw kalimatan nahwaha qala wa kadzalika man syahida badran minal malaikati rawahul Bukhari. Dari Rifa'ah bin Rafi' Az-Zuraqi radhiyallahu anhu berkata, Jibril datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bertanya, bagaimanakah pandanganmu tentang orang-orang yang mengikuti peperangan Badar di antara kamu sekalian? Beliau menjawab, mereka termasuk umat yang paling utama, atau ungkapan yang semacamnya dengan itu. Kemudian Jibril berkata, demikian juga para malaikat yang mengikuti peperangan Badar. Bukhari. Gerak. Wabillahi qala hadatsana Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza anzala Allah ta'ala biqaumin 'adzaban asaba al-'adzaba man kana fihim thumma bu'ithu 'ala a'malihim muttafaqun alaih. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila Allah Ta'ala mendatangkan siksaan pada suatu umat, maka siksaan itu menimpa seluruh orang yang berada di situ, kemudian mereka nanti dibangkitkan sesuai dengan amal perbuatan masing-masing. Nah, hadis dalam Riyadhus Shalihin ada menceritakan tentang golongan para sahabat yang hadir dalam perang Badar dan kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka. Dan kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka merujuk karena kesabaran, ketegaran dan ketabahan mereka berhadapan dengan situasi yang sangat sukar dan rasa sabat tetap dalam kebenaran dalam situasi yang sukar walaupun mengancam nyawa, memberikan satu kedudukan yang tertinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala bagi orang tersebut. Semakin berat dugaan seseorang dan berjaya melepasinya, semakin tinggi kedudukan orang itu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dalam perang Badar, kaum muslimin hanya 313 orang. Kaum musyrikin ada 1000 orang. Dalam perang Badar, tentera kaum muslimin hanya memiliki beberapa pedang sahaja, tak sampai 15 pedang. Kaum musyrikin dipenuhi dengan persenjataan yang cukup lengkap. Dalam perang Badar, kaum muslimin hanya memiliki beberapa ekor kuda. Kaum musyrikin memiliki sekian banyak kuda untuk mereka berperang dan melawan kepada kaum muslimin. Namun hal itu tidak menyebabkan lemahnya kaum muslimin, tidak menyebabkan gerun dan takutnya kaum muslimin, disebabkan oleh kerana keyakinan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala bahwasanya kemenangan hanya datang daripada Allah dan persiapan perlengkapan persenjataan hanya sekedar wasilah, dan apa yang ada pada mereka pada ketika itu itulah kemampuan yang ada pada mereka, dan mereka diperintah oleh Allah dalam berperang menyiapkan persenjataan bukan sama dengan apa yang dimiliki oleh musuh, tetapi diperintahkan menyediakan persiapan perlengkapan persenjataan mengikut kemampuan mereka walaupun tidak sama. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwah, persiapkanlah kamu wahai orang-orang beriman untuk melawan kepada musuh-musuh kamu daripada peralatan-peralatan dan kekuatan-kekuatan mengikut kemampuan kamu. Tidak dikatakan kekuatan yang sama dengan kekuatan musuh,
Kalau begitu akan diyakini bahwasanya kemenangan akan dicapai dengan perlengkapan kekuatan dan persenjataan, sementara kemenangan hakikatnya datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa man nasru illa min indillah. In tansurullaha yansurkum. Datangnya kemenangan hanya dari Allah Subhanahu wa taala. Walihada kaum muslimin menang dalam peperangan Badar walaupun tidak seimbang. Yang menjadi ukuran di sini adalah iman kaum muslimin, sabar dan tabahnya kaum muslimin dan pasrahnya kaum muslimin, itulah yang menyebabkan kemuliaan yang diberikan oleh Allah kepada mereka. Sehingga Sayyidina Jibril alaihissalam bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, bagaimanakah kedudukan orang-orang yang hadir dalam perang Badar bersama dengan kamu? Kata Nabi, mereka terbaik. Kata Jibril, malaikat yang hadir juga pada waktu perang Badar terbaik daripada malaikat-malaikat yang lainnya. Walaupun malaikat yang hadir di situ mungkin menyaksikan yang berperang kaum muslimin, tapi hadirnya mereka di tempat yang baik dan mulia mendapatkan keberkatan dari Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian, adanya tempat-tempat yang berkat akan menyebabkan berkat kepada semua yang hadir, bahkan sekeliling pun juga akan mendapatkan keberkatan juga. Faham tuan? Kita tahu dalam hadis, saya ingat dalam kitab Riyadhus Shalihin diceritakan tentang orang yang membunuh 100 orang itu kan. Kemudian dia ingin insaf dan bertaubat. Di perjalanan dia meninggal dunia. Datang malaikat azab dan malaikat rahmat. Kemudian malaikat azab nak bawa pergi ke neraka. Malaikat rahmat nak bawa pergi ke syurga. Kata malaikat azab, ini sudah bunuh 100 orang. Kata malaikat rahmat mengatakan dia ingin bertaubat. Alhasil kata dihantarkan malaikat untuk memberikan hukum siapa yang berhak di antara kedua malaikat ini untuk membawanya. Katanya, tengok lelaki ini meninggal dunia lebih dekat kepada tanah dan kampung siapa? Kalau lebih dekat dengan kampungnya orang-orang saleh, maka dibawa oleh malaikat rahmat. Kalau lebih dekat dengan kampungnya orang-orang yang jahat, maka dibawa oleh malaikat azab. Ternyata lelaki itu meninggal dunia lebih dekat dengan perkampungannya orang-orang saleh, dibawa oleh malaikat rahmat. Belum jumpa dengan orang saleh yang menjadi ukuran dekat dengan kampungnya, apalagi kalau dekat dengan orangnya. Itu tempat meninggalnya lelaki tadi itu tanah, bukan manusia. Bumi tak bercakap, tapi karena bumi itu dekat jiran dengan orang-orang beribadah kepada Allah, bumi pun dapat berkat sehingga orang yang ada di atasnya pun juga dapat manfaat, sehingga orang itu dibawa oleh malaikat rahmat disebabkan oleh karena meninggal di sebuah kawasan yang dekat dengan orang-orang yang saleh beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham dong? Inna Allah la yahfadz birrajuli salih waladahu wa walada waladihi wad-duwairat allati hawlahu. Allah itu akan menjaga dengan orang saleh, anak dan anak kepada anaknya, dan rumah-rumah yang mengelilinginya dapat juga berkat disebabkan oleh kerana orang-orang yang saleh. Dengan demikian, peperangan Badar itu yang menjadi simbol ketabahan kaum muslimin, pasrahnya kaum muslimin, loyalnya kaum muslimin kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imannya kepada janji Allah kalau kemenangan akan diberikan oleh Allah kepada mereka, menyebabkan mereka dimuliakan oleh Allah lebih daripada yang lainnya. Sehingga baginda Rasulullah bila dalam majlis ada orang yang hadir daripada mereka yang hadir dalam perang Badar, kalaupun datang lewat disuruh maju ke depan. Apa sebabnya? Hadir dalam perang Badar diberi keistimewaan tersendiri karena peperangan itu peperangan yang mulia bagi mereka yang hadir. Kata Jibril, mereka juga para malaikat yang hadir pun dapat kemuliaan yang sama. Hadis yang kedua berbicara tentang azab atau musibah bila menimpa kepada satu kaum. Ada musibah yang menimpa secara menyeluruh. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah. Takutlah kamu kepada satu musibah yang tidak menimpa kepada orang yang zalim saja, tapi yang tidak zalim pun kena juga musibah itu.
baik itu musibah taun, baik itu musibah apapun juga, melanda kena semua mati. Jadi bagaimana kalau musibah itu terjadi disebabkan oleh karena orang-orang yang hidup di wilayah itu banyak melakukan hal-hal yang maksiat, sehingga Allah hantarkan musibah dan bala membinasakan semua. Yang binasa bukan hanya yang bermaksiat, tapi yang binasa adalah orang-orang yang taatmu ada juga di situ. Jadi bagaimana? Katanya mereka akan dibangkitkan di hari kiamat bergantung kepada amalnya. Yang hidup di satu daerah, di situ diturunkan musibah disebabkan oleh karena maksiat yang berlaku di wilayah tersebut, di akhirat nanti antara orang yang bermaksiat di wilayah itu dengan orang berbuat taat akan berbeza tempat walaupun sama-sama kena musibah. Mereka akan dibangkitkan bergantung dengan amalnya terlebih dahulu. Faham dong? Dengan demikian amal perbuatan manusia itu yang menjadi ukuran. Kadang-kadang kita melihat dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman mengenai istrinya Nabi Lut dan istrinya Nabi Nuh. Daraballahu mathalan lil ladzina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta 'abdaini min ibadina salihin fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi syai'an wa qila adkhulan nara ma'ad dakhilin. Allah berikan perumpamaan kepada orang kafir, istrinya Nabi Nuh dan istrinya Nabi Lut. Mereka berdua istri kepada orang yang mulia, Nabi. Fakhanatahuma, tapi mereka berdua tidak beriman kepada nabinya. Maka Nabi itu walaupun suami tidak dapat menyelamatkan istrinya karena perbuatan si istri berbeza dengan perbuatan dan imannya si suami. Waqilat khulan nar ma'ad dakhilin, dicampakkan kedua-duanya ke dalam neraka wal iyad billah, walaupun suaminya adalah seorang nabi, namun suami dalam hal ini tidak menanggung perbuatannya istri. Sudah diajak, sudah diperintah untuk beriman, enggan juga. Sebaliknya sama. Wa daraballahu mathalan lil ladzina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil jannati wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini minal qaumidh dhalimin. Allah memberikan perumpamaan kepada orang beriman, istrinya Fir'aun. Siapa dia? Asia binti Muzahim. Ketika berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah bangunkan untuk aku rumah di surga dekat denganmu, dan selamatkan aku daripada keperbuatan dan kekejaman Fir'aun, dan selamatkan aku daripada kekejaman orang yang zalim. Walaupun istrinya Fir'aun, tetapi perbuatan Fir'aun tidak mempengaruhi kepada istrinya yang beriman. Jadi Fir'aun dengan amal kekufurannya akan tanggung perbuatannya, istrinya dengan imannya juga akan menerima balasan ihsan juga dari Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian tidaklah satu daripada yang lain menjadi beban atau menjadi pertanggungjawaban selagi tugas masing-masing ditunaikan. Faham dong? Jadi manusia itu dengan amalnya, katanya isma syi'ta fa innaka mayyitun, hiduplah kamu sesuka kamu nak hidup, tapi kamu yakin satu hari kamu pasti akan mati. Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi, buat saja apa amal yang kamu nak buat, terserah, tapi kamu yakin bahwasanya satu hari kamu akan dibalas apapun amal perbuatan kamu. Wa amal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi, apa lagi? Wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquh, cintai siapa saja yang kamu ingin cintai, satu hari pasti kamu akan berpisah juga. Realiti hidup tak ada yang kekal dalam apapun keadaan. Biarlah kita itu berinteraksi dengan hakikat realiti hidup berbandingkan kita hidup dengan khayalan kita sendiri. Faham dong? Hada berkenaan dengan bagaimana seseorang itu akan selamat dengan amalnya yang saleh. Nah, gerak. Wabillahi hadatsana Jabir radhiyallahu anhu qala kana jiz'un yaqumu ilayhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yani fi al-khutbati falamma wudi'a al-minbaru sami'na lil jiz'i mithla sawti al-ashari
حتى نزل النبي صلى الله عليه وسلم فوضع يده عليه فسكن. وفي رواية فلما كان يوم الجمعة قعد النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر فصاحت النخلة التي كان يخطب عندها حتى كادت أن تنشق. وفي رواية فصاحت سيح الصبي فنزل النبي صلى الله عليه وسلم حتى أخذها فضمها إليه فجعلت تئن أنين الصبي الذي يسكت حتى استقرت. قال بكت على ما كان استسمع من الذكر. رواه البخاري. dari Jabir radhiyallahu anhu. اللي بعده في رواية dari Jabir radhiyallahu anhu berkata, ada sebuah batang kurma yang biasa dijadikan tempat berdiri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni suatu beliau berkhutbah. Ketika dibuatkan mimbar, kami mendengar suara daripada batang pokok itu seperti suara rintihan anak unta, sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam turun dan meletakkan tangannya pada batang pokok itu, lantas diamlah batang pokok itu. Dalam riwayat lain dikatakan, ketika hari Jumaat tiba, Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk di atas mimbar. Kemudian menjeritlah batang kurma yang biasa beliau berkhutbah di atasnya, sehingga batang kurma itu nyaris terbelah. Dalam riwayat lain dikatakan batang kurma itu menjerit seperti jeritan anak kecil. Kemudian Nabi SAW turun dan mengambil serta mendakapnya. Lantas dengarlah rintihan seperti rintihan anak kecil yang didiamkan dari tangisnya, sehingga batang kurma itu diam. Beliau bersabda, batang kurma itu menangis kerana ia tidak akan mendengar khutbah lagi. Riwayat Bukhari. Aywa, subhanallah. Ada hadis menceritakan bagaimana rasa rindu dan juga ingin rasa dekat dengan baginda Rasulullah walaupun daripada makhluk yang tidak bernyawa. Dan ini bahagian daripada satu keajaiban yang luar biasa tentang ketinggian kedudukan baginda Rasulullah, dicintai bukan hanya oleh manusia, bukan hanya oleh binatang, bahkan oleh al-jamadat, oleh benda-benda yang mati pun juga. Sehingga dengan begitu kita memahami bahwasanya makhluk-makhluk yang kita nampak ini tak bergerak, tak berbicara, tak boleh berbuat apapun juga, tapi mempunyai bahasa cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi pengajaran kepada kita sejauh mana kita mencintai kepada beliau. Beliau bersabda, Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuh. Uhud ini gunung yang cinta kepada kami dan kami cinta kepada dia. Cinta dibalas cinta oleh Nabi hatta kepada makhluk batu gunung. Itu cintakan bahasa perasaan, sukar untuk diungkapkan. Nabi menceritakan tentang bahasa cinta pada makhluk-makhluk yang tak bernyawa. Dalam hadis ini diceritakan bagaimana baginda Rasulullah ketika naik mimbar. Katanya Nabi itu dahulu bila berkhutbah bersandar kepada al-juzi'. Juzi' ini kalau pokok korma yang bahagian bawah yang dekat dengan tanah itu dipotong untuk dijadikan tempat Nabi bersandar atau berdiri supaya dilihat oleh kaum muslimin ketika menyampaikan khutbah. Maka dicadangkan oleh salah seorang sahabat agar supaya dibuatkan mimbar, dan yang membuat adalah Tamim Ad-Dari. Dikatakan yang memberikan sponsor pembuatan mimbar itu seorang perempuan, sehingga dibuatkan mimbar oleh Tamim Ad-Dari, dan siap mimbar itu diletakkan dengan 3 tangga, dan pada tangga yang ketiga ada tempat duduk untuk Nabi duduk dan berehat, dan itu memudahkan kepada Nabi ketika menyampaikan khutbah. Maka jarak antara mimbar itu dengan batang pokok korma hanya beberapa langkah sahaja, sama-sama dalam masjid, cuma berbeza posisi. Maka Nabi ketika menaiki mimbar menyampaikan khutbah, terdengar suara tangisan, umpama anak onta sedang menangis. Dalam riwayat yang lain, suara yang hampir saja itu pokok akan terbelah menjadi 2. yakni gerakannya pokok itu. Macam mana pokok akan belah 2 kalau tidak adanya satu keadaan yang
dilihat oleh para sahabat, sehingga penglihatan para sahabat hampir saja itu batang pokok akan terbelah. Ya, ini menunjukkan betapa dahsyatnya gerakan yang ada pada pokok tersebut. Sehingga kata sahabat mendengar suara tangisan itu, daripada kecil mula menguat sampailah suara itu menyaingi dengan suara Nabi SAW, sehingga sahabat ini toleh kanan toleh kiri, ini tangisan daripada mana? Lah ada budak-budak menangis di situ. Sampailah baginda Rasulullah SAW turun daripada mimbar dan mendekati kepada batang pokok korma itu. Ditenangkan itu batang pokok umpama seorang ibu yang menenangkan bayinya ketika menangis. Rahmah, lutuf, kasihan yang luar biasa. Pokok macam mana kita kalau nampak pokok? Nabi turun, subhanallah, ini kan mimbar-mimbar bala, mimbarnya mimbar penyampaian, mimbar dakwah, mimbar ilmu, mimbar hidayah, mimbar menyampaikan apa yang bermanfaat bagi umat manusia. Itu mimbar ditinggalkan oleh Nabi sesaat hanya untuk menghibur perasaan pokok. Betapa beliau sallallahu alaihi wasallam menunjukkan kepada kita adab hatta kepada makhluknya Allah yang kita nampak tak bernyawa. Turun, ditinggalkan itu mimbar, dihibur, ditenangkan, sampailah pokok itu tenang. Kata Imam Ahmad bin Hanbal, kalau Nabi tak turun dan tidak ditenangkan itu pokok, sampai hari kiamat dia akan menangis. Tapi dihibur oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam hatta istagarrat, sampailah pokok itu tenang. Dalam riwayat yang lain Nabi letakkan bibirnya seakan berbisik, lepas itu letakkan telinganya seakan-akan mau mendengar keluhan itu pokok kenapa. Sampailah baginda Rasulullah mengatakan, ini pokok tak selesai berjauhan dengan aku. Aku beri kepada dia dua pilihan, imma jadi pokok korma balik dengan buah-buahan yang berpanjangan, terus tak mati-mati itu pokok, atau dia menjadi pokok di surga. Maka dia pilih untuk menjadi pokok di surga. Apa pasal dia pilih jadi pokok di surga? Karena ada tuan yang akan pertama masuk surga, yaitu dirinya baginda Rasulullah SAW. Tak mau pisah dengan Nabi. Tak apa di dunia tak jadi pokok, tak apa. Bukankah kalau pokok itu namanya pokok korma, untuk apa pokok korma itu ditanam? Kan untuk berbuah. Istilahnya kalau nak kata pokok itu akan seronok kalau berbuah. Tapi ini tak apa, jadi pokok mati di dunia tak apa, tapi nak hidup di sana disebabkan oleh karena adanya Rasulullah sallallahu alaihi fi jannatin ma syagani min wasfiha illa likaun al-hibbi fiha khayyama. Kata Imam Ali bin Muhammad bin Husain al-Habashi, di surga ini katanya yang menarik perhatian saya untuk masuk surga karena di situ ada Rasulullah. Seakan-akan dibandingkan dengan kenikmatan yang ada dalam surga, yang paling nikmat adalah adanya Nabi Muhammad SAW. Walihada seorang sahabat ditanya oleh Rasulullah, minta kamu kepada saya. Kata baginda Rasulullah, salni ma syi'ta, dan minta kamu kepada saya apa saja yang kamu mau. Kata Rasulullah, apa yang saya sudah ada daripada petunjuk yang kau sudah bawa sudah mencukupi segala-galanya. Kata Nabi, minta juga. Karena kata sahabat mengatakan ya Rasulullah, kalau mesti saya minta, saya kena pikir dulu. Oh, dapat offer tender daripada Nabi SAW. Ya salam, andailah kita boleh dapat itu tender kan. Tender di dunia habis di dunia. Tender di dunia pesaingnya banyak dan tak semua yang boleh dapat. Tapi tendernya Rasulullah besar dan semua boleh dapat. Asal mau saja. Nah, esok hari jumpa dengan baginda Rasulullah, katanya ya Rasulullah, saya dah pikir apa yang saya minta. Saya kata kalau nak minta dunia, akhirnya saya akan berpisah dengan dunia ini. Tapi kalau saya boleh minta, saya minta dapat menemani engkau di surga. Oh, matlab azim, besar ini permintaan.
Bukan minta bidadari, wala minta istana, wala minta pokok yang rindang di surga. Kalau sudah dapat Nabi, apa yang tak dapat di sana? Kan? Qal as'aluka murafaqataka fil jannah. Saya minta dapat menemani engkau di surga. Ya salam. Kita ini kalau boleh dapat rasa sikit saja daripada itu perasaan sahabah yang minta kepada Nabi murafaqah. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad SAW subuh itu doa yang diminta oleh Nabi, wa murafaqatal anbiya. Ya Allah, aku mahu minta kepada engkau menemani para nabi. Nabi kan sudah meninggal semua nabi-nabi itu. Minta menemani di mana? Di surga. Nabi sendiri minta untuk menemani para anbiya, sementara beliau adalah yang terbaik dan termulia daripada seluruh para anbiya. Kalau beliau minta untuk teman kepada para anbiya, mana yang lebih utama menemani para anbiya atau Nabi Muhammad SAW? Walihada kena berteman dengan beliau di sini saat ini di dunia ini selagi masih hidup ada. Kaji sejarahnya, biar rasa itu rindu kepada Nabi, biar kita ada connection yang bersifat emosional dengan Nabi SAW. Kalau disebut, kalau diceritakan, kalau berselawat, kalau berziarah, kalau melihat peninggalan-peninggalannya, wahakadha mengingatkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dari sana Thauban datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thauban sahabat Nabi dalam keadaan mukanya pucat. Kata Malik, ya Thauban, hai Thauban, kenapa engkau pucat nih? Katanya, Rasulullah, saya ini di rumah, kalau teringat kepada engkau, saya boleh keluar dan cari engkau jumpa. Hilanglah aku punya rasa rasa risau, rasa rindu, dapat jumpa. Satu hari saya ingat kalau nanti di akhirat saya nak cari engkau macam mana. Di akhirat engkau surganya tinggi. Kalau saya tak masuk surga, saya tak jumpa dengan engkau. Kalau saya masuk surga, surga saya di bawah jauh daripada surga engkau. Jadi saya duk pikir macam mana tak jumpa engkau hatta di surga. Ya Thauban, kan ada bidadari di situ. Kan ada nikmat semua dalam surga tu. Orang yang pikirannya dalam surga cuman yang itu je. Naikkan sikit kita punya matlamat itu dalam surga. Kita meminta kepada Allah macam sahabat tadi meminta itu. Minta dekat dengan Nabi, semua dapat. Tapi jangan tipu dalam meminta kepada Nabi. Jangan kita minta, ya Allah aku minta dekat dengan baginda Rasulullah. Salawat tidak, sirahnya tidak, sunnahnya tidak. Macam mana akan dekat diberikan permintaan kalau caranya begitu? Entah. Ada batang pokok itu sampailah tenang dan memilih untuk hidup tumbuh di surga karena ingin berdekatan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan ala makana tasma'u min adh-dhikri. Naam. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Bahkan ala makana tasma' min adh-dhikri mengingati juga apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam daripada khutbah yang disampaikan oleh beliau. Pokok pun juga terkesan dengan khutbahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah kalau pokok terkesan, apatah lagi hati manusia. Wallahu ta'ala alam bis-shawab. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita ta'zim kepada Nabi, sayang pada Nabi, hormat pada Nabi, ingat pada Nabi untuk diingati oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dianugerahkan oleh Allah dekat rapat dengan baginda Rasulullah di dunia dan juga di akhirat. Amin Allahumma amin. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan ma huwa ahluhu